Good afternoon, friends from the media, both electronic and print media. Ngasi ki press conference si akoi Manipur gi hojik parliament da table taukraba budget estimates amasung akoi gi supplementary amadi board on accounts pass taukraba supplementary si mayam hena khangbire committed liability ni mamangi chahi gi chattaba yadaba government gi liability mayam ama masi chatkhinaba haidna pass tawani aduga khoi gi lakadriba chahi sigi budget si table tawraga either assembly da popular government ama state ki leijaba sida assembly da pass tawba adu natragana assembly si laitragana assembly Manipur gi assembly gi mahut sillaga India gi parliament da pass tawba as a responsible khoi gi opposition party ma oina Manipur Pradesh Congress Committee ki maigai dagi lairiba puthokriba budget estimate asigi aduga khoina chauna Manipur gi hana dagi budget sida aina su toina assembly gi floor da August house ta thamjabani sahi khudingi lakpa budget si khara hapsalaga copy paste tawga semakpagi mawongda ado khoina yamna chauna expect tawjirubudi Manipur gi lairiba hujik president rule lairiba government asida yamna bureaucrat oina koina laibiramaba honorable governor masi budget ki maramda toina su nainaraga lapirabani yamna koidi monde gi su expect chauna tawjaba laibiriba koi hujiki president chief secretary hana koina Manipur si karino haina yamna acquainted oiraba miyoi misak amani mahaki site gi su koina chauna expect tawjaba lairiba Manipur gi entire bureaucrat ki team mayam singje su handak kisida chance lauraga handak ki lairiba union government sida di finance minister di unlimited akoi Manipur gumba state ki financial crisis lairibse yamna laina akoi deal tawba ngamamgadra haina akoi yam chauna khanjabani aduda hujik lairiba sida di mamangi ai madugi kaino du ai thamjarake hujik lairiba puthoiba table toriba budget estimate se proposed budget estimate asi akoi hanagi leiramba lainga aduna handaki phamudreba assembly da puthoke toramba adugi budget to karinta semdoktana parliament da table tawani haiduna ai thamjage hujik lairiba crisis sida karimta kaino tawba ude haiduna ahan ba point da aina masida change tawba mande masi budget se hanagi dumni masida karimta Manipur gi anobu ude hebse ai ahan ba point ai thamjage budget estimate 2025-26 ki budget estimate sida sigi koi gi lairiba budget at glance sida sloi yaujare sida koi gi total expenditure se 35,103 crore mayam ngarang han cover da su loima newspaper sing da su loima yauna khrabani that crore si akoi mamangi budget estimate gi 34,800 mamangi 2024-25 ki budget estimate gi crore saniga 264.29 crore se masi surplus haidi hengani haidna pari mamangi akoi gi fiscal year sing da haibitare budget chi deficit chatpa ngaktane haiba adu hujik laiba Manipur gi crisis financial distress sida acute financial distress sida budget chi surplus budget laigani haibse sidi angpa mane aduna central government ministry da akoi Manipur di sufficient oiri sumaina haina sakhiba targadi Manipur gi di budget chi yam chauna lairi masidi akoi kana tawani haina wrong information ama sakhi gadra haiduna ai thamjaning bani adagi amuk yengasi akoi projected revenue expenditure se punna revenue akoi spend to do haib tare
masida total khoi capital expenditure sigi capital khoi expenditure sigi sida lai si 21,511 crore 61% total expenditure sigi 61% oi badoi capital component da akhoi 13,592 crore 39% of the total expenditure aduna akhoi sida lakadri si discharge of debt and repayment of loan sidana 6,361 crore capital outlay haina lay sigi 47% oiba aduga revenue expenditures the manana yengbu matam the revenue expenditure si karino haina akhang hi mayam di loi khangbire aina sum thamjabda revenue expenditure si da salaries pensions maru aina loan government loan low hi mayam gi interest payment adu kai lege hai matam da salary da 29% am leire 16% am leire 6% je mamangi sahida actual da 2023-24 da interest payments in 976 crore level se hujik sahi amada kayam henkalake interest payment kata da niko 1208.9 crore sin have the government sigi government sina sahi amada loan kayam loksal lage have se masida utli aduna masi mayam si punjal laga expenditure si ngasagi capital outlay gi discharge and debt repayment of loans is 6,361 crore later capital outlay ki 47% revenue expenditures the salary the pension the interest payment the sida punchal laga 11,103.9 crore ani je punchal laga 17,374 crore 0.72 crore ama total state sigi total expenditure chat ka dauba expenditure sida state sina khars to dauba expenditure sida 50% di tolo pithok pada loan gi interest sing bada pension pi bada sida loi sat khre hai mayam na su yeng bire mayam na su hena Manipur praja mayam hena khangbi na gani Manipur lambi thong kamai tawige Manipur gi infrastructure kamai tawige lambi thong amat khara natana sat pa yadre hujik se akoi praja mayam gi mihut am oina BJP Congress NPP party library ba mayam NPF library mayam sing the library ba mayam je loina maki Manipur gi ene party gi adu gi difference like na masi union government sida achauba gap am le je union government pai bi sida akhoi masi di Manipur na kano to bang ngam ga nate Manipur government na masi di government na union government na fill up to bi mu haidana akhoi pressure to hum tho e aduna 50% almost 50% ji total expenditure da chakhra gadi aina sai thamjagi duni akoi development project sing da koi karimta maigai changjan bang namaroi haidana masigi budget sida reflect tawi haidana ai thamjage adudagi amuk la amatam da revenue receipts tididi selaizi states on tax revenue haibo akoi state GST yarwa state tagi tax karakpa state on tax revenue haibam lai aduga states on non-tax revenue hai tax tai karak na taba non-tax tai karak pa koi gi driver's license kumba adagi koi gi kano koi gi lam yothong sin tawi revenue dai karak sigumba mayam sigi non-tax revenue se mamangi 2023-24 gi actual da hadi lakhi bada aseng ba lakhi bada kaya lakhe hai ba matam da 1,223 crore lai adugi matung da hujiki budget estimate thamisina 2,634 crore highlight state on non tax dana actual da 2023-24 da lakhibam sidana 209.57 crore lakhi handaki estimate tawrisina lakani haina estimate tawrisina 400 crore ne Manipur da market down tawre liquidity issue result mayam leire private sector mayam sida library ba press ki chin naujin hena khangam ne private sector mayam close down taw khrabne sigi mathak ta tax state ki on tax collection se double oine na utpase masidi akhoi sumoidra haidana ai khali masida aina uzaba point ama khatang uzaba sidi akhoi state ki on tax mayam collection lakane haraga central government ai sai point dum hanjan jar pada
Union Finance Ministry Manipur si resource yam labor state ni moi si tax mayam karaktori hujik laiba phibam sida economy ki phibam sida private sector ki mayam ki phibam sida akhoi gi tax se hana dagi double henga kane haiba masidi aidi sunya yaning de haiduna ai thamjaningi masi akhoi gi laiba government asina masima ai munna yenganjaningi masida ai sum thijabada point khanang revenue gap grant 15 finance commission na piba revenue gap grant ji handhar e sahi khudingi koi revenue gap grant 15 finance commission 16 finance commission na piba revenue gap grant ji handhar e aduna si handhara abanina masi gi si fill up tawnaba masi inflated akhoi number ama hapchan ba mali haiduna ai thamjage ahum suba point da akhoi ngasai aina mamang na thamjagriba handaki budget ki preparation ase mamangi previous government na semam badu karimta thiengdana yamna sok yamna semdoktana zap manana parliament da table tawni haibagi khudam se ai khudam ama khatang pijage khudam amani khatang pijage samna hairabada mamangi 2022-23 gi 23-24 gi budget estimate amasung actual laku matamda Council of Ministers singi akhoi gi sigi head amalai masida karor tara dagi karor tara ni thoida actual da spend to give the la e adu handaki 2023-24 sigi actual budget estimate amasung hujiki akhoi gi lairiba akhoi gi revised estimate sidana Hujik minister later basidniko akhoi ngasai ain ngasai thamgriba supplementary akhoi ki kano tawse minister later bani minister supplementary sa boro account pass to budget estimates the yauri say 9 crore 89 lakhs sina revised estimate akhoi laibane aduga hujiki yauri budget estimate sidana 1258 crore council of minister gi sakine was council of ministers si mamangi budget same to the council of minister laidi adu laitraba council of ministers gi karor mapandagi karor trani thoi de henkalakani hari se mamangi lairamba government na same budget to dito oire hebse masida utli aduna example amana amuk akhoi GSDP si state ki GSDP si mamangi 49,937 crore lerambadagi 60,000 crore Manipur soktaraba economic condition the 60,000 crore GSDP oine haribne mamangi government laibiramba government ai accused tawjabagi wana chade loan yamna lowe loan lowsi fiscal responsibility and budget management Manipur gi sigi laiba act ase mangarak emen tawre GSDP si sida sigi certain percentage ama 3.5 tagi 0.5 add tawsale 0.5 mu add tawsangre 4.55 pu yor manen ai thaje adugi percentage to GSDP is na chawring khaidi adugi percentage to gi amount si state na loan lobo ya sida sigi si central government ayaba pi na certain percentage adai loan si panglo de losel lagadi state na hayang burden propong amoina aduna GSDP chahuli se hanagi government leiramba popular government loan yamna logo yanabani haiduna madugi example do pusalapa matamda hanagi lairiba keno sida akhoi thambani haiduna ai thamjage ada ngarang newspaper sing da su yaukre akhoi internally displaced person singi akhoi gi housing haitare housing mayam sabagi adagi prefabricated sabasi lairiba IDB singna masida laiba pamdre masidi human oidre haidana mayamam laigrabani aduna budget si present tawda akhoi table tawda 35 crore ama akhoi internally displaced person singi provided housing sina police ki demand number 7 de yawe mayam calculation ang gatang tawro ka yemina seba hoi mamang da su kano torba yai akhoi na khanjarubadadi
Manipur si peace porake Manipur si kano akhoi mafam da sanghalaga lehenbagi akhoi matuda target toge harabadi IDB singda lariba mayum chaw na building chaw kaya mangraba businesses complex mayam mangraba more da chora chanpur da building mayam ama mangriba mayam singse see identify tobiro a mere 35 crores na karino pato kano to gadruise around 60,000 IDBs individuals in persons in layena mayam hena 60 to 70,000 have 60,000 lower 35 crores 60,000 sida imung amada average ta mi manga ne ha mi manga sida it comes around 10 to 12,000 12 to 15,000 families ne 12,000 family ne lower 35 crores koina hokok matam da 29,000 khatane phangis 29,000 is na kari no sadris hoi masi loina mak nate imung family khara khata selective family laiba changchan ba yarba family sing to khatane en harkan mang riba mayam si id union ministry na finance ministry na union government na passion bi taragadi akhoi gi huji expect to ri se akhoi na su mamang da aina su toina thamjabani akhoi gi lairiba government asina socio economic impact kayam sokrage have se public domain no thamaga akhoi sida akhoi na pajabadadi thousands tens of thousands 10,000 20,000 crore ki property he na manga money haiduna eduga any akhoi hujik laiba economy gi kaino si kaya manga money have se masi amuktang analysis ama tausi central government the PC have se mamangi assembly kaya da su akhoi toina thamjabani congress party na madugi tawba amata ude madu thamamagadi ngasi rangarang la akhoi ngarang oiramale honorable finance minister Srimati koi gi Nirmala na mana thamgibada 500 crores si contingency charges have rai hujik nam thorapani contingency kanogi haina thammen hai 10,000 20,000 crore ki matak ma 500 crore na karino have to it's a mere amount aduna mi sing si mayum da hanjal hangani haibagi prospect ama udragadi akhoi masigi Manipur da peace porpagi khongthang se masi achouba ke ama laigani haina thamjai ani suba point akhoi gi point mathang laksarabada 100 crore for relief and 100 crore for relief for IDBs relief material masi relief si aina government si tagi khangjaning basi relief si IDB sing da cash oina pi doribra kaino na pi doribra akoina yengjaba matamda masi sahi amagi oiba taragadi 100 crores aina ngasai calculate tawgiba 12,000 families da 100 crores 12,000 families na yen thokpa matamda 80,000 per annum ne phangis nong magi yen thokpa matamdadi 230 per family per annum sahi magi imung da manga leire ne average yen thok matamdi mi amada supnagi phanggadori se lupa nifu taruk khatane sigi 100 crore se yeng badadi yamba manba aduga individual yauna mioi masa da yauna lakpa matamdadi lupa supnagi karigumba masi sahi amakatagi warmagadi supnagi lupa nifu taruk khatane press media singi chennaw mayam sing chapiraga hangbiyu IDB laibiriba mayam sing se thoning daba thodok mayumda imung manung khanaba matai manaw khanaba pelappa ngamaktadana suicidal tendency laktana suicide to give mayam si yaugre laibang amaro haba mayam si yaugre maximum BJP ki leaders sing mayam oibiro Congress ki leaders sing mayam oibiro akhoi chatpa mafam da koi kari nimitta koi yum sida hanjal hangadori no haibagi question si khatanebo madugi question yum hanjal hangi question dumadi handaki budget sida union government na laibiriba prime minister na honorable home minister na honorable prime minister na honorable finance minister na masigi budget sida reflect to honba ude haiba simtang ai thamjaningi aduna Manipur praja mayam gi behalf ta honorable governor ki through the respected chief secretary ki through the masi budget asi pass to jingai da masi table di tawhrabani
adubu karamba procedure karamba kaino da yengaga masi people's friendly oiba Manipur gi economic revive tauba Manipur gi economy solaba financial term da karimta laitaba Manipur gi economy se paisa pumping tawraga revive tawnaba karamba mawongda honagani haibase paliba laingap honorable governor and respected chief secretary na masida munna yengaga union finance ministry finance minister union government ga Manipur gi sothariba mayam sing se ai yengjalhaningi haiduna ai thamjage aduga ngasai akhoi gi lairiba GSDP se around 10 to 15,000 crore di overestimated tawrubane haribo Manipur gi economy si business si down by 60% so thingaiba ama thingaiba mayam sida GSDP se aina sai realistic oide and haina lakadri se 2023-24 gi 2023-24 gi actual da akhoi 45,500 something crore neba adu hujikna 60,000 ne 15,000 hena masida overestimated tawre 23-24 gi akhoi gi mayam yangakpa matamda 2024 da growth se ai figure mayam de haijar roge growth to ina ai haijar ge hoina hochaba matamda 9.61% growth lay GSDP gi aduga 24-25 da 14.5 crore lay adu hujiki figure sida handaki figure sida budget estimate se 60,112 crore lay sida akhoina masida growth rate se GDP gi growth rate se 15.28% lay sidadi Manipur crisis thoba Manipur economic crisis lay raba Manipur gi waro matam sida Manipur gi state se India gi top growing state way khwaidagi hojik aina ngasai yeng matamda Maharashtra da India gi mamang the highest lay use 13% Maharashtra ge dabi ho handaki budget ta puthori ba sigi matung ina akhoi Manipur gi growth rate se 15% growth rate lay re Maharashtra bo hena nungai re aduna masidi akhoi realistic oide masi amutang yengjal haningi haiduna ai thamjaningi adu mamang da su hena yawkrabaduni Manipur na highest inflation leiba matamda then inflation ji all over India the state mem yeng matamda Manipur na highest inflation level lei adugi mathakta amusu amuk Manipur gi GDP growth che India da highest ne na masi gi figures ne di show tawre aduna ai masi munna yengjalhaningi Manipur lairiba crisis sida awana lairiba mayam sida Manipur ka shu tawde Manipur gi praja mayam wade karimta tawde haibagi figure ama masida utli haiduna ai thamjage ai losanjarapa matamda akhoi mamangda akhoi MP ngarang honorable MP na su ngarang thambigre Manipur si ngasi gi budget sida yengwa matamda mamang gi union budget pass tawda disaster thokpa flood thokpa natural disaster thokpa to state even Assam gi bo ming panbi gi yaw ki Manipur da waraba koi hajiki condition situation ji matung da 2023 da koi gi drought ama thokre adugi matung da flood anira koi gi history da yamna achoba oiba flood anira ama su thokre aduga yamna kuira matung da len achowa ta na hailstorm ta na Manipur gi maige gi leiriba maruina khungam da leiriba imung manung maruina paisa paijadaba forest to the poor mayam singi mayum singje sarbanas hana tum ta khram government initiative khra pi gi maduna di pi bangam nate laitab lairam mayam mai gi araiba sana lupa thamtoktana honorable MLA sing laibiri ba mai kendra sing loi khan sana lupa thamtoktana thamgram mamangi union gi budget pass to the yawiram dragasu handaki budget chidi parliament da pass to bani haiduna madugi prospect ama yaurakadra haina khanbani ai ngarang relief and disaster gi aigi madugi da yengbada madugi magi kaino du da yengbada yaudi hai mamangi chahi du su yaude handak su yaud ade masi sidagi prepare toroga Manipur dagi prepare tawani sigi mayam se union gi tawda khara yam happy you haiduna masi hapan wi ba kari kai haiduna ai thamjage aroiba
point amakatang Manipur gi economy si loire haiduna mayamna hena khangnarabaduni aduna akoi businessmen Manipur da chau na tawriba businessmen small scale medium scale industry sing dukan phamaga leiriba mayam sing loan lauraga business tawriba mayam sing se mamangi assembly dasu mamangi assembly dasu koi toina thamkimni magi mokhoigi moratorium si extend to biu haiduna masi kanna koi tawjabani masi loisalak masi term si loisalakadore masi loisangraga business person sing business housing mayam sing se NPA hek ta given numita mapun sigi business to yarudum union government na masi tawbiragadi yabiragadi moigi loan sing se waive off to view masi akoi gi dimani congress party gi Manipur gi business community mayam nasu masi appreciate to guni hai nai thaja je waive off to hai se akoi gi lairiba bank sing nadi waive off to radi akoi dadi singa oroi akoi ngasai loan to ri paisa do singa roi da bank sing de loi mut ne habagi question ama hange hai pau tai bank ta paisa do mangu hai bana to amount to mangu hai bana to union government na Manipur gi situation ji the businessmen business sing just survive tong ba masigi loan amount se union government na sing do se mo khoina sing bi ragadi Manipur gi business kano sing almost 60-50% akhoina haining da bagi wani sida leiramba businessmen mayam sing somna kan lambi chat pa ya da badagi asam lom dagi anamba lai hiba somna kan dagi anamba lai hiba mayam ma su lai rabne hari aduna Manipur ki businessmen sing entrepreneurs sing mayam sing se hingna ba moratorium extend to view moratorium extend to ba haiba sida businessmen sing ni pamba nati adu bu kitang do su ya laga lai ba haido moi ki capital to di adum lai moi na pu hiba capital to adum lai gadurim ni interest to the hena thi during interest dum thi doine capital go yang na sing do madu matang kra ngai bi go haiduna to bani masi matang ai kano thamjaningi aduna loisan jarakpada aina government da request to janing se a proper and detailed analysis of the damage and losses caused by the violence/economic impact koi crisis sigi matungda masi thokiba analysis ama tawbiba aduga a road map for recovering either in the form of a special package or a scheme masi mo mayam se akoi gi budget akoi gi handaki lakadoriba budget sida masi hapaningi akoi table tawhiba budget asida masi amuktang revise tawraga masi ma ai tawhaningi haidana ai thamjage press ki chen now sing lakpa mayam punam puthaga chari thank you